Ndiyanamkela kwakhona ezaseTV-ni ngesiXhosa. Umsimelelo uncolokola nofuneka umbalisela yonke into eyenzekileyo ngethenda namhlanje. Xa nofuneka sembuza uba utheni walusizi na, uthi omnye heyi ndilusizi mfondini ndiyifumenanga le nto bendiye kuyo phaa. Nango kufuneka sithi kaloku phantsi kwesiketi sikaluzuko kushushu. Hayi ke Msimelelo akacaphuka kanje embuza uba hayibo mfondini ziziketi ezitheni ezi umane undifundekela ngazo. Uthi ke ufuneka umntu ongene phantsi kwesaa siketi akakufuni ukuphuma. Uthi ke Msimelelo abantu abafana noonimba bathanda umhlaba ohlayo. Ufuneka uthe kaloku umhlaba ohlayo nguluzuko Mxenge. Umbuze ke nange-10,000 le, wathi uMsimelelo ayibuyanga. Hayi ke wathwasa ke ufuneka ebuza into yoba what if ongamlana bafuna le 10,000 sizayithatha phi thina? Wathi omnye ayilahlekanga ikhona ndiyayazi imali kule ntuka ikumandla. Nangoku anathi bazingqengqele noMatilda bayancokola, bancokola ngaye umyeni lo wakhe ke phofu anathi ongafumanekiyo. Uthi anathi yho angeke akafumaneki lo mntu. And ke ngoku uyambuza uMatilda uba kanti ithini iplan yayo yonke nto. Uthi omnye akho plan ikhoyo apha, qha ingxaki ekhoyo ngoku sekukho lo mfazi wesihlanu. Uyabuza ke ngomnye hayibo kwenzekani? Uthi yazi lo mfazi wesihlanu unesikhwele ukodlula thina sonke. uMatilda umangalisekile indaba yomfazi wesihlanu. Uthi anathi hayi ngumsebenzi akanaxesha lo mntu. uMatilda uthi hayi ke uzophambana wena ngoba loku uhlala kulaa kamera. Uthi ke yazi into endicebisa kuyo ngowenza noba yinto like into efana ne-soup kitchen ube busy nje. Hayi ke wanathi wathi ke yes undincedile yazi ubulele bekhe watsho naye uba mandenze something. Izawundinceda nakule nto uba ndingabe ndibonana noThulani kulaa nto yalaa ndlu. uThulani ke yena uhleli noluzuko. uLuzuko uthi kufuneka bambulale uRhoyi. Uthi uThulani no ngeke kulunge ngoba kaloku lo mntu uyafika and nguye ophethe le case. So izoba too obvious into yoba kuthiwe simbulele. uLuzuko uthe ke khange ndiyicinge ke leyo into. Hey guys, uLuzuko ingathi ucinga phambi kweenyawo zakhe futhi ucinga enze. uNomaflawa noNozuko banestress, bastresswa into yokubanjwa kaLuzuko. uNozuko uthe abayonto ngaphandle koLuzuko Mxenge and koba ngcono if kungathiwa akanamntana kungabhetele. Wena ke Nomaflawa ingathi ngoba bhizi ufuna umsebenzi uhlukane nolwimi ufune kanye loo lwimi umsebenzi. Banestress ke bayawukha ke eyadini kwaNozuko. uZimkhitha uncokola noLuzuko kwakhe ngale nto yale yokubrayibha polisa. Uyambuza uba uyenza njani into yoba ubribe istranger, umntu ongamazi noba uphila yiphi impilo, awazi nee-facts ngayo nje. Uthi kuLuzuko yeyi zange ndimbone umntu ongafuni imali. Uyambuza uba umofashe malini, uthi 500,000. Bathe besathetha ke wangena uRhoyi sele eyinto edelelayo ethethela phezulu engazwani uba uvulile xa bekutheni. Uthe ke uRhoyi uLuzuko lo usazomfumana and uye wathi ucela uxolo kanene ngongena ngolu hlobo angene ngalo. Waphinde wathi hayi suka andicela uxolo apha, into endiyizileyo ndizokuxelela mfanam uba wena uzawubalwa, uzawulala ubaliwe phaa. I-St Albans Prison ikulindile. Amabanjwa apha asekuthungele nditsho iyunifomu yakho abhizi and afuna le kufanele kakuhle le orange wena. Bathi ke bona mfo buzothini apha? Wathi ke nayi into ebendiyizise apha xa bembuza uba uzele endlini yethu uzodelela apha. Wathi yena hayi ndizise nje ezi ke-sunglasses zishiywe ngumyenakho tsho kuZimkhitha phaa epolice station. Wathi ezibeka phantsi. Hayi ke babe bemhleka bethi hayi uyabhoreka wena. Wathi hayi kulungile, court iyeza yona uzabuhleka kanje napha ecourt. Watsho waphuma. Asazi ke uba ngubani ozonceda uLuzuko kodwa ndicinga uba uZim uzawukwenza olwaa hlobo lwakhe aqhele ukwenza ngalo, amtshame uRhoyi lo. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silakhe, singakhomenta futhi. Bye.